Komandu PNTL no ekipa interministeriál kontinua diskute konstrusaun edifísiu Komandu Jerál no kazerna ba PNTL sira. Tersa-feira, loron 8 fulan Outubru tinan ne'e, Komandu PNTL no ekipa interministeriál realiza enkontru iha Komandu Jerál Caicoli, Dili. Iha enkontru ne'e, fó sai rezultadu levantamentu rai ba konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál PNTL, no rai ne'ebé Estadu foti ona hodi harii kazerna no mós eskuadra sira ba PNTL, atu kria kondisaun servisu di'ak liután iha futuru. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo hateten, iha enkontru ne'e hetan esplikasaun no aprezentasaun kle'an husi ekipa tékniku sira. Agradese tebes, tanba ita bele hetan esplikasaun, aprezentasaun ne'ebé maka ekipa sira ne'ebé maka atu hala'o servisu. Ekipa ne'ebé mak servisu ne'e ekipa boot, la'ós ekipa ida de'it, maibé iha ne'e iha ministériu hira kedas maka hamutuk, maka husi parte iha PNTL rasik, iha mós iha Justisa, iha mós iha parte interiór nian, iha mós husi parte MSS, iha mós floresta nian, no mós husi MAP rasik, MOP rasik. Iha ita-nia hasoru malu ne'ebé maka ita hala'o iha dia 18 de junho liubá, iha fatin ne'e duni, Sua Exelénsia Ministru Interiór, Ministru da Justisa rasik maka iha momentu ne'e. Ne'ebé maka ho polítika di'ak tebetebes hodi apoiu ba ekipa sira ne'ebé maka oras daudaun sira halo servisu. La to'o fulan hira de'it, ita bele hatete katak levantamentu dadus ne'e, ohin sira mós bele aprezenta ona. Ne'ebé, primeiru lugar, hakarak hato'o de'it ami-nia parabéns ba ekipa sira ne'ebé maka hala'o servisu. Ita hatene katak iha dezafiu balu ne'ebé maka iha hasoru iha terrenu, maibé servisu ne'ebé maka esforsu husi ekipa tomak bele halo hetan rezultadu ida ne'ebé di'ak. Ita mós agradese mós ba iha sira husi autoridades lokais sira, ne'ebé mós iha sira-nia apoiu ba ekipa tékniku sira, entaun iha ne'ebá tantu iha problema uitoan mós, sira-nia apoiu ba ekipa, entaun servisu hotu mós bele la'o di'ak. Ita mós la haluha mós agradese mós ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka afetadu. Sira-nia tantu sira laran moras, dala ruma ita bá to'o iha sira-nia fatin, maibé tanba sira-nia servisu di'ak, sira-nia kooperasaun di'ak, maka ita mós bele foti dadus ne'ebé maka ita bele hetan iha fatin haat ne'ebé maka ohin halo aprezenta ba. Reprezentante Ministru Interiór, Nominando Martins Buras, apresia ekipa servisu tékniku sira ne'ebé hatudu koordenasaun di'ak iha prosesu levantamentu rai ba futuru infraestrutura PNTL. Ikus apresia servisu tékniku ninian, ne'ebé mai husi ministériu sira hotu. Ita-boot sira elabora dokumentus ne'e kapás, tanba servisu ne'ebé ita-boot sira hala'o iha terrenu mós ho koordenasaun, ho servisu ekipa ne'ebé kapás, i rezultadu mós kapás. Hakarak dehan de'it liafuan ida tan, baibain, kuandu hakarak halo konstrusaun ida, primeiru mak estatutu rai. Depois de estatutu rai loos ona, dezeñu. Bainhira dezeñu, mak entaun orsamentu. Hatama ba orsamentu tau iha programa. Se sein estatutu rai ne'e klaru, sein dezeñu, labele tau iha orsamentu. Se tau iha orsamentu, projetu ne'e halo iha ne'ebé? Projetu ne'e halo iha rai ne'e leten. Tanba ne'e mak apresia tékniku sira-nia servisu, Ministériu Interiór ho PNTL hanesan donu projetu, através de ita-boot sira-nia servisu. Nonu governu konsideradu polítiku klaru katak asuntu sira ne'ebé pendente iha PNTL, ita tenta tinan lima nia laran ne'e tenke rezolve. Liuliu kona-ba konstrusaun sira, la'ós iha nasionál de'it, la'ós iha postu administrativu rua ka tolu ohin iha, ita temi iha dokumentus, maibé eskuadra sira, munisipál sira, ita presiza haree mós. Tenta sira ne'ebé posivel, ita bele rezolve. iha governasaun ida-ne'e. Ho ida-ne'e klaru, maibé buat hotu-hotu ami-nia katuas boot bele klaru ne'ebá. Diretór aprovizionamentu, João João, nia mak prosesa dokumentu sira-ne'e hotu. Ho ida-ne'e ne'e ita hotu hato'o, ita apresia ita-boot sira, servisu ne'e kapás. Obrigadu. Aleinde ne'e, reprezentante Ministru Justisa atuál, Diretór Jerál Terras Propriedades, Lucas da Costa Lopes reforsa, governu sei ezekuta orsamentu ba komunidade afetadu sira tinan ne'e iha área Na'in Feto, Vera Cruz, Kintal Ki'ik no Tuana Laran. Esforsu tomak, ami servisu ida la'ós dehan husi terus, mas servisu hamutuk ho liña ministeriais. Liuliu ba Obras Públikas, MSS, ADN, husi ita-nia PAM Dili, liuliu la haluha husi projetu na'in ita-nia Komandu Jerál PNTL, ne'ebé esforsu maka'as, ne'ebé ami servisu hamutuk nafatin, hodi konklui ita-nia servisu ne'e. La haluha liuliu ba ita-nia amu xefe suku sira, amu xefe aldeia. Ha'u deskulpa, mas ha'u tiha, tanba husi amu xefe suku, amu xefe aldeia nia kontribuisaun ninia servisu hamutuk, mak ohin ita bele konklui ita-nia servisu sira-ne'e. Ha'u hanoin, ohin ita iha sesaun de aprezentasaun, hato'o tiha ona ita-nia relatóriu sira-ne'e, rezultadu, ne'e mak sai ho livru ida-ne'e. Hato'o tiha ona iha ita-nia na'in Ministru Justisa no ita-nia Ministru Interiór. I ata ha'u nu'udar Diretór Jerál, ha'u-nia timu ida-ne'e sei, ami sei fila ba, sei atualiza, relata kedas ba ami-nia Ministru Justisa para ami bele halo apresiasaun no orientasaun tuir atu avansa. I ida-ne'e ha'u hato'o kedas iha ne'e, tanba inísiu kedas ita-nia ministru iha ohin, ita-nia Exelénsia Komandante Jerál hato'o tiha ona, iha dia 8 de junho kan ministru partisipa ne'e, fó kedas orientasaun, motiva ita, suporta ita, katak nia asegura no apoiu tomak ba iha planu Komandu Jerál nian atu halo infraestrutura bázika atu moderniza ita-nia servisu, hanesan liuliu kona-ba presiza rai para hodi harii konstrusaun. Nune'e ita hakarak atu tama ba iha Ázia, ne'e tenke presiza rekizitu, ita tenke halo, hadi'a ita-nia kondisoens infraestrutura, liuliu ba ita-nia. Entretantu, prosesu levantamentu rai iha Golgota, eis-Brimob Kampung Baru, ba Armazén Nasionál PNTL no bairru PNTL, sei halo pagamentu ba komunidade sira iha tinan 2025 no tinan 2026. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.